Oke bos, ini hari ini mancing nila lagi nih bos. Ini tempatnya di spot yang kemarin tapi yang sebelah selatannya ini. Ini baru dapat satu ini. Oke, lanjut. Ikan wader bos, dapat ikan wader ya. Oke, lumayan nih bos, mantap. Ikan betok ternyata bos. Oke bos, ini pindah lokasi nih bos, geser dikit ke utara lagi nih bos. Ini yang makan ikan betok nih. Oke, kita rilis saja bos, bukan ikan target ini. Oke, strike kedua nih bos, gede banget bos. Oke, lanjut. Pas bos, gede tuh bos. Mantap tadi bos, gede tuh katanya bos. Bukan bos, ikan tarsian. Tok lagi bos. Buang ya bos ya. Oke bos, kita pulang dulu bos. Ini udah sore banget nih bos. Ini cuma dapat 2 bos, dan ikan wadernya 1. Oke bos, lain kali kita sambung lagi. Oke, mantap.